Жәабран 13 рзы Аԥсны иааны иҟан Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин игрант афонд аиҳабы зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Дара ақыҭақәа рхадацәа алархәны аиԥылара мҩаԥыргеит. Уаҟа ирылацәажәан иахьатәи аамҭазы ақыҭақәа рҿы игылоу Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара иасимволу абаҟақәа реиҭашьақәыргылара, афинанстә цхыраара рыҭара иадҳәалоу азҵаарақәа. Иахьазы арзаҳалқәа ралаҵара аамҭа хыркәшоуп. Убас 69 қыҭа арзаҳал аларҵеит. Иахьазы рыхәаԥшра иаҿуп. Ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Џьапуа иҳәеит, 25 қыҭа адгылара шрырҭаз, егьырҭ рсиақәа рыхәаԥшра ишаҿу атәы. Ацхыраара ахьаҭаху рацәаӡоуп. Арҭ, нас, 80 шықәса зхыҵуа, 60 шықәса зхыҵуа ҳаҭгәынқәа, арҭ, нас, иахьышьақәыргылоуп, аха ацхыраара ахьаҭаху рацәоуп, аҟынтәи ирыдыркылеит ибзиаӡан, амеханизм абри иалацәажәеит, ацхыраара шаҟарҵо. Афондқәа, Урыстәылатәи афонд абиуџьет ала аус руӡом, убри аҟынтәи ақыҭақәа дара ишиашоу аԥара роуртә еиԥш, аԥхьаӡа ишышьақәдыргылаз, миллионк аҟынӡа аԥара ақыҭақәа абри арзаҳал алазҵо, нас убри ирыдыркыло аконкурс азаиавка ҳәа изышьҭоу ирыдыркылак анаҩсан, иақәнаго ашәҟәқәа еизыргар, нас афотосахьақәа инадыркны дара рхаҭагьы иахьнеиз иахьахәаԥшыз ауп. Беслан Џьапуа иҳәеит ақыҭа ахадацәеи Урыстәылатәи аҟазацәеи шеимадоу онлайн ҳасабла аус еицыруеит, иҳәеит иара. 25 проект рыдыркылахьеит. Ԥшь-қыҭак, Оқәым, Бедиа, Маҳадыр, Ӡыгәҭа абаҟақәа реиҭашьақәыргыларазы аԥара рзоужьуп, иҳәеит ақыҭанхамҩа министр инапынҵақәа назыгӡо. Нас уи ҳаҭгәынқәа қыҭацыԥхьаӡа иҟамзар акәхап, аха аиҳарак зегь рҟны иҟоуп. Нас иҟоуп ацхыраара ахьаҭахымгьы, избанзар, ҳара ҳаибашьра, дара, Аџьынџьтәыла еибашьреи ҳаҭгәынқәа џьаракны иахьыҟақәагьы ақыҭақәа ыҟоуп, урҭ нас ихәҭоу ацхыраара рыман егьин, уи нас иаҟара ахьаҭахым ауп. Убри аҟынтәи абарҭ аҩыза аҭагылазаашьа ауп, нас иахьазыҳәан дареи ҳареи аимадара ҳамоуп, аҭҵаара иаҿуп, абарҭ 69 қыҭа ацхыраара миллионк аҟынӡа аԥара ироуеит, абри ишьақәдыргылартә еиԥш дара уахьынтәи адҵа рырҭаӡом, ауасҭацәа ааргоит егьырҭ ҳәа, дара ақыҭа, ари агрантқәа убыс иазгәаҭоуп, иара ақыҭа иаланхо рымчала. Ақыҭа аиҳабы ирыдиҵар, иԥшаар, нас ишьақәирӷәӷәар асмета, дара ауасҭацәагьы қыҭацыԥхьаӡа иҟами, нас уажә уеизгьы-уеизгьы ҿыц абаҟа дыргылаӡом, ашәра, арыцқьара, аандак аҭахума, гәарак аҭахума, нас ишахәҭоу аулахь иааиртә еиԥш аҟаҵара азыҳәан, дара ақыҭауаа ирылшартә еиԥш, уагь нас дара абри ҳасабала ироуртә еиԥш. Ажәакала, нас ипроект бзиоуп. Абаҟақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп аиааира ду амш аҟынӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.